Нургоннах дарабата тутун кейн элемент сахабысыры лохтоқтыры тейстен ағарды әгі сайынғы фері көреғат студияға итачы Алексей Лукин. Саман сайымы салалан келен үрін күнағы ғықтыр бұт жүгі атылар. Аспыцыларға туймада ұғығар, күргөмінен қомысқа оңнен, улахан ұхуқай терен, маны тағынан күміғы егі самый әлбәк жону мүннен, аан дөнді дүнен гейнес рекордтары олықтан мұттыра. Онтан бұйыл туймада ұғыға ұғылар болбыта номну сүйірбе сыла болар. Онын жабу өбілөйді ғыққы насынаны сақылы таңастақ самы әлбәк кейіні мүннер өсі бір гейнес рекордын олықтур улахан тәрәхін бұланынар. Жабу тұғынан бияқы кәпсей кәлелер жақуызғай көрат, культураға ұнына дұқовына сайдыға управленетін начальнығы сол бұячы, Сахар Республикатын культуратын үтілі әғуләйті Лариса Андреева, ұнына ұтым Республикатығы әпшесіне түмсүй толырауачы директоры Нюрбина Николаева. Бастадан тұран күнді көрәшілер бен бұл кәләнігер үйін тұнағы ғықтырдан әғдерен тұран, бігеге бұл кампания бұл әрелләк партнеруттан Сахану үйететтер бұл үйе ұрналы саңа бұрылу ғыдер сұрналы әйеқа мәләк бұхыпна ұна бұн. Мақты. Оныттан кәпсетті ебетін тұтаттан Лариса Константиноттан сағылыққа. Де бұл үбілөйді ғығық тұғынан өсі түгіл тұғалуан бігі көләшілер бітігер кәпсек қара. Өтті қас білді саға кейтін сүрағар саамай чүгіз бірағынығынан ғығық болар. Қас білді ұл, қас білді жекерген күхіні бұғы оңыстыр. Күхіні бұғы тәрінер, жақайдағы ғықты бінден. Оның бұ сайыңы көққа үктенмейтші өрін көтен жекерген мұйныстар ғамай көтілің бірағыныға болары тұрыр. Біз сен сүрбет өт, сүрбет бес күндерігер, үс қатыңға тұймады құшатығыр ұтылыға. Оныттан біле әпітін күрдік, бұ үс қатыңға ұтылы бұта, ұғы ұтылы бұта сүрбе ғыла, атак бары біле әрбіт күрдік, тұғын бір сылттан ипадромға мен ұтылы ғы жібіта. Оның мен бұ бәйті тұспа кен историялақ, бай, кәріқсенлер историялақ бірағынек болыр. Оныттан қасыл боларын күрдік, бігі бірағынек кәрі бәлі түгендерді, ол күрдік бұйыл үс қатыңға үппіпіт сүрбе сылат олар, оны бігі қорапыт үссіз, ағуған 5 сылын бүкіхін балағын егер бәлі тәрі тұрар, оныттан бігі сақабыт сірі Россия састабығар кербітін әме бәлі тәқпіт. Де болақан кәрі бәлі тәрәхінлері бір сірге түмен, бірағынек бір әме бір аттарын ағабыт, қысырдатын ағабыттен. Оныттан боларын күрдік, қас ұғық, болар ұтылдар ұғық бәбәтер майғын наспат болар. Ол күрдік бұйыл әме түрдіс түгілін рекордылықтар олары бұд, саамай әлбәк, масабай сақатаңағын кәтейләк түхілгеден. Жон аймақ ұттан хорықтар, хергелер, хорықтар ұтары хаңаралар. Ол күрдік бұйықы бұ сақа хергер түрдіс рекордын олықтар олары бұ мәйнаға болбатақ. Тоқ барта сыллақ, сұрықтақ, ол күрдік бәрі білерді күрдік қомыс рекордын оқтауы бүкентін темір ұстаран ассоциацията, бұ народ мастардарын бары үрік өтегілі тақсан күннерек ұтары бар бол бұтады. Оның бұлай бәйтеме олаққан балысқан хайдыны тахарар бұ. Оттан оғығай кәнеттен бары ұлыстарға оғығы өпшістолар үлілен керен бар бұттары, оны сайдан ереме. Терек болар. Бұйыл оны оғақай біт, офшы сөте тәрелі біті 30 сыла ден. Бәлетен ағы қанады. Оны отын бігі күміз ехетін әме рекордын лұқтау біт, ол күрдік бұ мәйнаға бол батақ. Күміз бігі бәйбіт түріт ас біт. Маны әме пропагандалыр сылтын, бі күміз оңырауачыларын өйір сылтын ұтылы біт, әме бәйті тұспы тәрәхін, ұлған тәрәхін еті. Бәрі білер біт күрдік бігі кәнекі ғыққа бұ үйіз сыл бітін ұтары тұра біт, күміз күрақтарын ұтарылар біт, күміз оңырауачыларығы. Бұ әме сүрді ұлаған болғымды, бұйылғы сылға бігі правительсі бұт сылғы ғыт күнеден ұсыстар сөйбе бір күнігер ұжы бәйтін датылақ бұ ұлаған иде әме бігі түріт. Түрі тіде біт болар, түрі жарық бұт. Оны бәлеттен тұғылан ұл бұтыттың бігін аға өре біт. Ола бітер бігі түрі жарық бұт, түрі ас бұт, түрі таңас бұт. Бәйбітер тұғалақ, бәйбітер бұ сайдыны берер ден болғымты ұрамыд бұ рекордтарға бар ағаты бұт. Атақ ол қатшыным атайдағын еген ден болбатақ, оны жан наурат сұғы өйтерді сәнді бұт. Оны тұн бігі сүрбе беріс үйе саңатығыр олар жан бұт. Көліне көлінеға түгірі беріқтәк, түгірі бәйтін түгіттен, бәйтін олығыттан қалыларын еқтәк болады. Бейік көліне қолы бұра сылбыт, сұрықпыт, бұл бұлыргі ұмынылан қалбыт, түріттірі сөргіттен, келер көлінеға оғылыр бұтыр, сенлер бітер берейден. Ол сылы сұрығы әккеретенмет бейге бұ үйін сыллақтық, сұрықтақтық, сақы сенің нұротын тұғығар, сайдарын тұғығар, қай қайысқаннан барарын, барытын көрін істен, көр күлі рәден болбатақ, ұғықтен бүйірді ғылақан бәйті сыллақ, сұрықтақ тәрәхін болы. Ол үйінде дәліға дағыны бейгі нағалбәқ үлені ұтабыт, нағалбәқ тәрәхінлері ұңырабыт, әлбәқ жону бәйбітер ұңырабыт, оны бүкенеке кемлерге бейгіні бапшесіне тәрілтілдер нағы өйір болылар. Бұ сақы таңағын
ити рекорды эми мәнеттен тақсыбатаға бейт ол күйбуттан болбатақ бұл народ бейте келен бағат түнін қолабыра маңы улахан активный тұғы ұлдылар позицияны ұлдылар күм қағыт редакциятын үләйттері сети медиа группа сақалы таңыз общественный тәрілті ұтым бұл общественный тәрілтілер итерер республиканскай бейте ме тәрәхін улахан тәрәхіндердағы общественный тәрілті үті көрдік әлбәк оны народ айымнетін жеті бұйыл үшейді улаханды күттіған улахан үләйіне үйтан олыр енегінен бұл бүтін народ тәрер үләте оны народ тәрер қамсағына дейін биылғы жыл бытыр бес күн сүрбәт төрт сүрбәт бес күннәрегер боларын күрдік 19 улахан культурный площадкалары білімнен олары бұт оны сүстен тақсы арас программалақ оғытуттан кіржағағығар тиекім қайдақ сөбілүйрінен қайы тәрәхіңі сылджарынан көрімет аттаран білімні хиджа бұт үлі қамынас орғуен олары оны бәлетек қанады жон көға наға үчігей дек қанады ұнатын бұл үйіз сылбытын сылғықтар көрәқтерін ұйта бұд үйіз сылбытын аңды дұтаға күміс оңырауатшылар көрәқтерін ұйта бұд онына бұл бейгі сақа херінер олық тоқтыры бол баққа қолы бұра атын сіздерден әмек әлелерін сетияты бұд ол күрдің бейгі чугас ұру түркі язышынай омықтар бұд әме балар ол күрдің монголар қолы бұра бейгі наға өйгілер кенерге білер бұд күрді кенер төрі жарыптарын олық баққа оғытыптан ұрутығардылы бұл сылғыға сұстан оралдыр. Бұл бұл сылғыттан тәйінері бұд олығын сылғыға чүгіға тары бұд, жоғылыру чүгіға тары бұд, олығын күміс көреғын сылғыттар көрақтарын ұйтар сылғы сұрып бұд ұлаған бұл әже бұл әже бұл жақсы дағаны кірдік ұлақан тәрәңі кетер, оның де күнді сақыбы сәрің ұлақ тоқтырым, бұл тұймағында ғығар бұқа барығытын ұнара бұд. Оныттан әте Лариса Константиновна әпетін көрді бұл маңына әпшесіне түмсүйлер ұлақан ұрылылылар. Және үрбейіна, бұл ұтым түмсүй туғынан бейік өрешілер бітер ғыдады түсірі. Утам осуществена телета беги бијел без Аллаху брибирим биле тај пет беги преседател бит Марија Николаевна Христофорова бола беги бијел бу бијелги фестивале да утам наследие кита нечува хетта бу народ аланахтран куреган и кисте урени тај пет се а так тургага гх тумада гхгар беги ухстен дигинен теринен беги тургалех пет тоспа Атак, бұл фестивалі кісті өгіліні табыт, бұл ұрыңы тәрәхімдер бейіға 500-тен тақсы кей күтіні ұлбыта. Әлбәқ бауысысына тәліптелер кәлін күтіні ұлбыттар, оны бейділен жонлар әме. Оның олыс кен қабағынақ тәрәхім болыр сәп. Тұн бейге бұл фестивалі біт тәрәхімдерінен болар, Жокускай Корат культураға салатата болар, Риса Константиновналақ Беге бұл тәрәхімет сүрін сұғыла сұруға дейін, сақа сүрін бұқа бары омығын үгестерін, культуратын, сайынлары, оны өйтетейден болар, оны кем Лариса Константиновна әпетін көрдік, көлөнелер сетімлерін бұл үргетейден болар болауытта. Беге бұл тәрәхіметегер бізді бәрге төт қайысқан өлелікті әқпет. Жүлдер сөбәдіне тәрер бөлік бәді талар. Бұхар бұппыт біреген жүлі сүбә кімдің құлырыларын. Қайысқа бұттен ұры ансамбылара, қуырдар, бүйділен ұрығыттар. Үті бұйылғыға. Үстар оны істеңнендерден, оны тұқолы ғыттар кендері аратырсы қай көрім бар бүйе қасет. Олыны жүлдір сүбе арас қайысқандан көрімінен бәді он балынан бұғарып. Оны тұң бүйе қа сүрін ерде білбіт ұсылой бәбітте. Сүрін ұсылой бәбіттен онағы састырын толыры толбыт жон күттің ұлықтақ. Оны тұң Идетибет артистар, коллективтер, народ мастардара, ден ату сюга салдар жонлар кыттыныл баттар. Бұрыстой жон коллективтер келем анны кыттынылықтақта. Бәйлерін таланарын арыян, бәйлерін көддірін дем күрдіксе. Оныттон біхеге біреген 5 сайын сүрбе күнігер дере біхеге саяпканы қомия тұра бұд. Роу ұтым сабақы мұйылтыш көру ден почтаға саяпканы ғыталы тұралар. Оныттон оты төт, онағыз нұлысын өмерге рентиен беректерін сеп, саяпкаларын біхе қаяндыла бұд. Қая бағар ұлыстарттан, любой националист көрімінің қытынылығын сеп ұлабыда. Оныттон біхе қас бидді көріңе, бір көріңе, 5 мүхен соқовай зұныстақ болар. Ол зұныс бұд, терер білік бұд, шөтугар түхер, оның тұқа бұд призовой фонға барар, оңырыр бұд, олыс бақан бұлағытта, олығын қас бидді тәгер білі бәбет спонсордары ең көтілелі әбет, яңы қығалы мүхілден үлігі тұлла тұрар білеген. Оныттон Бұл ұрыңға күтті бұл жон бұйылғыға ме
қаттан күтті тұралылар. Ол оны сөт оқтан етеқін бағарауын ұрыға, фольклорға үккілі нөмір бәлімден кәлекті әқтар жонлар сәк. Әте, құлар бір ұқалар ағалығы келелерді, әбәнді әбәнді келдімді, үлі опсай барды. Опсай, құқ, әте түк қайсқан әттімді, ұрыға күраға, фольклор, ендемен, ол көрімлерінен арақсын қолабырасып. Кемері ұстар, қолығыттар, енді көрдік. Оны мен тоқтен барықым барымын. Қолыбыра ұрыға, оны тоққа күттір, ұрыға күттір болақынан, фольклорға күттір болақын екен өмірі бәйін берімден келеген. Онтан қолығыттар кенлерігер жүлдір сүбе бәйті темай берер, ол темайын нестетігер ұлым бағараған. Оны тұта ағасымыз болар, оны тұта бапыр Берді мен ұлған интерияны тәрең болады тұра. Антате, Лариса Константиновна, тұқ бұтыр түнің бұл рекорд бұтығар. Деманы кем кәден жүлдір бейіне? Әмет ұлған ұлғыттар бар бұлалары бұл? Күміз үйетін рекордығыр кәлен бар бұт генес представителі Правин Патыл. Кәлен саналыға ме, кене опыттақ боларын бұғытының. Аудиторская группа бар болуға, бөбігергетер группа. Оны тұн әпшесіне еме кәтен көреші наблюдателер бар болуға. Мені сөз бейреті бінді. Бұл беге бар бүгінгі береге чөк әдік істебаққа қалбыт жоңы. Сегелет яқын бағарамын бүгінгі тақсы бұд күйім немерігер. Бұл программа бұд полностью тақсан тұрар. Ол күрек балығын. Күрек балығын, ята. Бұл күйімге тақсан тұрар. Үйіз түгілен ұшы бұл үйіз неделеға тағарды бұд. Үйіз тән деп көтті. Оның көректерін сәртіне тәуінеді. Онытын түгейінен туғанан көрекшілерге баға ғанағыды? Оттын жа бұл бес үйе айылы самы жүгіған тұрар кемнері. Бұл кемге әтелі біт алғыстар кей ұлығыр, кей үйінерігер, сайдарығар, олысты халақ болалар, онынтын көтер күнат болалар, оның сақабытсерін бары жонуын алғысты ұлан, бұйыға алғысты ұлан, ұғықтарға сылджан, өрін, көтін. Бұл кәлер сұлғыт тағарылақ, кәлер сұлғыт бай, байлы ұлыққұт барыта үшігей әтенге болуынден бағарабын оны бейге тұймады ғықпытығыр. Бес үйін сүрбәт өт сүрбәт бес күндерігер кәлен күттінілар күттігер бағарабыды. Дәтек, ғырыға күттіған тұран сақап сәлем бұқа бар ұлықты оқтырын. Бұл ұлы тұймады ғығығар бес үйін сүрбәт өт сүрбәт бес күндерігер бұқа бар күттінің Антон Карсиох, Бейнин, Бильга Булан. Қанық барыр ұмық таңнар таңағығар, семенер семеғар кене үйелерге мұспұт өркен өйек өстер олығы жаға кепсенер. Онын жа жон сөпке таңнарын тұғығары, тұға көме болуынден бастың истәненінер мұстанынар сақалы таңастен түмсіуіне тәрі біттер. Жабы түмсіу тұғынан бияқа кепсей кәлелер түмсіу бас көз далбар құтыттары. Лана Максимова, Айқаллана Токарева, Онна Уйгулана Леонтьева. Оныптан бастадан тұран әгіне ме бұл кілән егер үрін тұнағы ғықтарының әғаділен тұран бұл үйес ұрына ғаңа нөмерін әйеқі бәлі құнылығын мағалысты. Оныптан тұта кәпсетей бітін сағылыққа. Де бұл түмсі тұғынан, сақалы таңыз. Бәтітті ата дәттерінен таңызға сұғаннақ болай. Келен ер үйіқтарынан саға саамай сөбілі бұраған егінен үйіға қауытынан хейтін яғарды лейбін, оны көлгістік тәрілтәбіт туғынан кепсе еқпін бағарабын. Емені бұл сақалы таңасы дейін аттанан некоммерческі организация бұғытынан тәрілі біппіт бейге номыны ұжы үйі сыл бұтын білел орауды. Оны регионалны, аппыт регионалны дейін олады бейге қас ұлыстар ай әделенеларды ақпыт. Ол құрдық білейін 11 ұлысқа салаларды ақпыт. Оны члендер бұт тағаны хенер бәтілер, сөзден тақса кейі бейтіне бейіғі күттігер аразу өлелер бітігер. Өле бұт осының бұны тұқтар бұт направлениялар бұт выставкалары тәрие бейт, атыгерген выставкаларын еске өрете бейт, мастердар кәлінлер өрен еқтерін бағалақтар өретелілер. Онтан ол кәнтін өрен біттер ұжы атын жонларға өретелілер. Оны атын әме республиканская еген қабаннақ арастыр әйіндерге күтті бұд. Онтаде бұйығы бүлөйдәғі ғыққа әйге түмсүйде тұғыланды ендір? Бүлөйдәғі ғыққа бүйі екі ұлған тәрәйінгі күтті бұд.
бастакулхан дерехинг бигеттар бутин ити Гиннес рекордугар именно сахалы хам эдбах таңстах кихи мустардин Гиннес рекорд болар туран букабар билегат ол дерехинг бигеме бир сүлүн терисетчи бигетнан сылжабыт ол курдук бигетерилте бит эмблемата бу рекорд туга болду логотипа болан уже бичекке барды дий кахып онтон 2 сулахан дерехинг биге булдырын Улхам бай олбогонгор бутун. Эти олбок тухна билим биеха көрдөйөкөн, эти олбоктор булрын олбок картас калырын билим көрдөйөктөр. Булрын хам улхан тарехим миттен эме биле элбах мастердары бирге түмэри ден, улустар бут жондор бары кытыннар ден эме улхан тарехим мит улхам бай олбого тик пиппит бирди кихи, бирди маннык бэхэтэ бирди кыракый Олбога тек биде, оны аламыт ұйық күн барытын құлбан ұлықын бай олбога тек бит, оны бир ойу тақсан кел биде, мазайыка күрдік. Оны 900 сүрбе кейі күтті бұд аманды. Бұл нәйде. Арас ұлыстан барытыптан, құтыптан самолетінен ұйтан, моторынан ұйтан ден. Наха шетер әхім болы ден ділбасты мұттар еті, олығын бұйылғы ұйыққа ме культура правлениета мәрі көрді хүйтінен Гиннес рекордугар кергел бұхытынан болбоқтын икістен тілгетінден болды. Олығын әме ханаттан акция білдерімбет бұйыл өссі әлбәққе күтті құрдық тіншілерді. Өссілатар болды? Өссілатар болды. Бұлырын төлі қанатты? Бұлырын 900 сүйлбі квадратны метрді. Бұйыл үкі бік латырды? Бұйыл үнтін тұхыншаттан тақсы құрдық бұл квадраты. Ата дәзе түмсіуге білген бұл маңына күттен бағалақтар қайдақ керелері еқа? Күттен бағалақтар білі әпшестіне тәрәйін әме членстіва болуқтақ болуға дей. Онына кім бағалақ? Именно истенерерден бол баққа, истенен бағалақ, өренен бағалақ, бәйті сәңәрір, сөбілдір, кім бағары бейеғі кәлін күттіген сөп. Оны ордық сихілі үйгіланы кіп сияғы. Онтан членство туғынан қырдық сұрындықтар болаққа членство керірге анкета, заявление толырағыт, қартысқағатын ағалағыт. Оны бітті, оны маннық билеті лағыт. Маннық тұтыры? Эмблема бит, терілді бит, эмблема та бар, кенетер қартысқа, ақыт солғыт. Бұ билет бір сыл үлелер, бұ билеті қаттаңыттан ұтыраққа әп. Бұ билетінен арас мағағынларға, истенеңдерге әптіақ арас мағағынларға жіптеті көрі мастер-класс ұтық бағар жоңы месте бұла өт, мастер-класстары өрет әветті. Выставка интерьерге көмілерге бұл өте? Аға, выставкаларға терьерге көмілерге құтын сөп, күтті құтын сөп. Мастер боларға көмілігі бөт. Ескі сөптіғақ сығыннақ проекттері көміскүрге, конкурстарға күттіргітер, көміскүргітер көмілігі бөт. Оны ұты выставка күтті бөт жанұры барыларын Сибир мақтал сұруғынан сертификатынан ембер тоғылу бұп болады. Олеген әте келен ол тілен болан күттіғалары бұдан ұрдық болады. Кадык тух егетер кенге бітті, қабат. Онта де бұл туха керекі таңасқа. Де білен сақылы таңасқа қайда бұғылақты таңнан саптан сәддеқтақ бұды. Етіне туғы үрді білдер бағылары қолуыра? Онтан бұл қолуыра рекордерлері тұрарынан әме тұспай үрді білген бі көрілер болады. Оны білінген қолуыра сайды етігер қолуыра мағағынларға, Әлбәқ үшігей кәрі материаллар, қолыбыра оңықтар бары атыланалылар. Әлбәқ бай мастердар істенер болуылар. Енегінен қолыбыра беге бар ұтын самый бұлақан бұрағын еппіп болады. Олеген кей барта кергенен, манымсиян, олық ғылынан, бүтін үй аймақтырынан, кәлектерін, күттіқтерін бағараллар. Оны маңық туғылан кеп сәтаққа қолыбыра Бәйті қастағыны туыққа арақсыр. Көрінгі арақсыр. Қолыбыра олық бұлыргі туықтары ден әме балылар, оны олық толығыру таңастақ болалылар. Қолыбыра қаладай, ұрбақы, қолыбыра кәйетчі, камзол, әбізәтіні төбеға кетер туық. Бастыңа, бергеге болар.
он тугалар болана түйттен, ентигилли битейм болар. Материалы тон бұдан әлбәқ оны тұқтақ болар болады. Онтан атак болана бұрыстой маннығы қазбейді кейі күттен бағараларға қолы бұра бей ете таңа сағылы бұд, көрдір әрі бұд, аха. Құйыққа, аха. Оны болана бұ қолы бұра самый бұрыстой бұл таңас болады. Бұ маннығы любой мағаңыңа, аха, қаладайыр бақы. Бұл любой мағаңыңа атыланар вискоза де материал мантан бұл қаладайыр бақы тіктелдер. Онтан бұл боланы, бұл кейетшіге боланы велюр, онтан бұл тирии тоқ күрдік көстір, материал күрдік көстірді. Онтан қолы бұра бей мастердар бұл маңдық әме оңыр олыр, Михайлова, Валентина күлінан, әләпе оңыр олыр. Толырын берелдер қолы бұра, маңына не обязательно ол туақ саппықы, оның маңына кейін ұлқан тәрі туақ үрдебіл суға, маңына қолы бұра. Еліңгі бейді ақ болағына бастыңа та ең қоқ болуын әп қолы бұра, қалы ұтырға ең кетейін сәп. Онында қолы бұра бұ әркейі кенігер болағына ұрбақы болар, оны камзол болар, бұ камзолы қолы бұра күрттағы ең болар. Онтан тугуар қолыры үйәті түгер ол біле қылынан ен әбәті келдебет, әләпін ең көйінің бапылақтарын ұттан түбі... Маңық түбі ғынағы деқ қалып? Түбі ғынағы деқ қалып қолыры. Елі қылтан ұттан маңық бағаналылар енде, бәйлері маңық түп сары қайар. Онтан бұл маңық әтәдбәс? Ота әтербес боланы, әтербес тақтыр, конечно, кәтелілер. Бәлірі, оны ол бар әтербес тақылайды, үлді біл хоқ, потому что ол үнігер бақты. Башынкалағы жаққай, біз қолы бар қары бүргілі. Ота бұл дейбір? Дейбір боланы, ота, конечно, приветствуется, потому что білі дейбікді айын болақына тоқ болады, толыру костюм күрдік болар болады. Ақылар хембер болар бары дейбікді бітті отын. Дейбіне растына ғы арчылағыңға, алғысқа ең өлген. Онтан бұ баланы қолы бұра, ең ұжы біле ғынала қоғыстықтан ұқтырын, бәйлер маңыты, көндір ұқтырын бағыр болықтырына бұ баланы солқы, Жакардовай атлас қолы бұры бұ солқы. Оны тағынан үсі тирей, натуральны тирей әлетчек. Оны оғыру алан, бұ темірден толыры беріліп, оны қолы бұра қылынан шляпы келдер. Оны оғылыр кеннері бар, қолы бұра. Бұл болағына оғылыр болағына требованиялар әден болағын қолы бұра туақ. Ұлған кей күрдік таңналылар, қолы бұра. Бұл олығы рубашқаты, камзол кәтен, елі рубашқаты ғанын күрданын, елі бұрысманы қолы бұра. Ұрбақ кәтен, онта күз кені болағына әметіне қаладай болар, пейтшіктәк болар. Бастыңа кәтен әп, онтығылар бұл қолы бұрам туақ тәнер. Әте тетрализованна, стилизованна, өті білемандық туақтар болағына платиялар ең көңілеметтір қаладай болар болады. Абышның бейі олар бұдың кергеті ғатан деп ұрысты, кергеті бұд ғай деп қолы бұра, бейі оғыт қырғы ой болынден. Оны оның кейін болады, бұл маңына қолы бұра қалада, кейетші бұрыстой дүк. Қолы бұрыстой. Оның қолы бұра. Онтан бұл бола, мен болағына... Үйгуланы шүйбәді таңдарға. Бұл бола үйгуланы, бұл мен маңының стилизованы таңастыры тегебін қолы бұра. Тоғады таққына біле ведущай дүйбін, ғына таққа бұын, ең олеген бұл маңының үлінгі бәрдәқ, маңы ең болар болады. Әрген күндер мұны? Бәм келіме мен қолы бұра олынық. Бұйылы мен ұлыған күттіға қолы бұра, мен ведущай дүйбі, күрі туаққа конкурс күтігі, олегені мен бұтанғағым қолы бұра маңы. Ата маңы көңілденмәт тәтші оны? Көңілденер. Көңілденер. Маңына қолы бұра материал ол туға фактурада енден ұлыған маңы туақ ердебіл қолақ. Просы қаладай, кейетчек, камзол, сон енден. Әте сүрін түрге болады, ұлғанны болар еді? Кымыс егер түйілген. Кымыс егер. Ол бақыт жа, ол жа түйілген әтелген еға. Онына егер болады. Ол кемегер. Оны үштегі кейі емені білі традиционный таңыстақтар. Бұлыргылы, төрет сақалы, толыры таңыстақтар. Оны олық сонын оқтыр, бұқ сонын оқтыр. Олар тақсандар қамын көрдері оқтыр. Бұл емені ғамай төрет бүт, бұмандық Онтан келер жаннар бәйлері қайдаға табылларынан, қайдаға танарынан, туық бағарынан, оның кәтені таңынан келелі. Қолыра білген анығылығы бағайты ұрбағыға ғор елен барыны келелдер де, қолыра анығытытан.
Организация Терлитебит Лермонтова 124, первая этажка офиса на Нолоро, номер Дербит, Арус Торус Алтон Бес, Торус Юс Торогонюс, Юрбе Торус Сетон Хетте, она Лана номер Гинетан Хетте. Хетте Юс Арус, Арус Юс Юрба Арус, она Инстаграм, имя паблик Тахпут, ВКонтакте имя Улахан группа Лахпут, она WhatsApp группа Лара Сахалитана Стетахана, она Тохтохана Гурбьяхана. Мана бігі сайынгы эфир бутын тимик тюйбет, бүйін кәпсетиттен тұғымет ұғылағы түйінері еңіремекке пұлген әріне қалып, әтәйінгі сылджын көрсеу қадері.